Vai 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 piglia Vai vai Marco Vai a foto te Sì sì c'è il resto Vai vai fra la foto Io so che tu Resterai con me Perché tu lo vuoi E portanto stai Quando muoversi farei Se tu sei Quando sei sempre a casa Tu chiedi mi perché Grazie per la visione!